Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka na wekada, ni vakarorogo tiko mai qo na VTFM 92.2 FM. Ni sa bula vinaka tale ga na saravi keirau tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Donu vinaka, vei kemuni na sema tiko mai na loma ni basi, loma ni taxi, na minibus, suka tiko mai qo na cakacaka. Vakanuinui vinaka na nomuni qaravi tavi, vei kemuni na dau sarasara tu mai, mai Niusiladi, mai Amerika. Drau toso tale tiko ga ni. Sega, au sa via toso ni vavoleka, vavoleka ni vei ira. Ia, vei kemuni na sema tiko mai Scotland, dua noqu friend sema sara tu mai Switzerland, o Mita Siga. A loloma sara tu mai vakabibi vei kemuni. O Mita se o Mika? O Mita. Oi. Tu mai vei na turaga levulevu qori. Ni bula vinaka, ni bula vinaka tale ga na dau. Bula Mita Siga. Sarasara tu mai ena VTFM Facebook Live ena taudaku kei Viti. Vei kemudou na dau sarasara tiko mai American Samoa, mai Nuku'alofa, mai Toga, mai na veiobalabalava vulavula, mai Niusiladi. Io. Dou bula vinaka mai Australia. Tigi sa toso so ta ika New Zealand, Australia, asputus na ika welcome. Na vosa vakacava ya? Dredre ga mo cegu. Ia, au raica tiko, daru sa le rua ga, sa i vei o Mikaele? Io, na veiwekani, au via kerea vosoti kina ena vukuna na turaga ni Saukasa mai Tailevu qo. Message mai o koya vei au na mataka lailai. Oi. Kaya o koya, au sa qai vakadewataka vei neitou na niu na sega ni lako tiko yani, meu vakadewataka vei. O cei nona tou na? O koya dau moniti mai, dua na mate dau tauvi koya. Mate. Dau bobota na qaqalo ni yavana i ra. Ko na tini, tolu, tini, tini kece qo. Io. E bobota. E kerea tiko e dua na wali ni bobota ni qaqalo ni yava. Na cava mada na kena iwali ko rawa ni nanuma? Me daru veitalanoataka qo ke vakarorogo tiko mai vale me rawa ni kila. Mika, io. Ko na wai ga iko a tukuna vei au na macawa rua sa oti. Na cava? E mo na gunuva, na warusi. Io. Ko na warusi ga iko tukuna vei au, ko ga e gunuva tale. Donu vinaka sara ga, raica, sega o warusi ko nona Facebook page, yacana tiko o warusi. E ga ya, a tukuru mudu ko. Ia, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na vodo tiko na basi. Qori. Kemuni na vodo tiko na minibus, vodo tiko na taxi, sa suka tiko na job. Bula vinaka, sa gole tiko i vale. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka nikua, eda na veidredrevaki tiko qo. Donu. Me yacova yani na 7 na kaloko ena program qo na Dredre Ga Mo Cegu ena VTFM. Ia vei kemuni na veiwekani mai cei qori, mai Karadua. Au tu mai yasayasa. Au lokoloko, guilecava tale na yacaqu. Io, man. Au tu mai na yasayasa vaka-Ra na weekend sa oti. Oi, a cava lai caka? Lai vakaitavi tu na sota ni NRL. Matatimi ni PNG kei na matatimi ni Western Maroon. Okay. Au sa tu i ka. O vakaitavi o qito se na cava na itavi o lai qara? Au lai tara tu ga na kuila ni PNG. Au lako yani meu lai kacikacivaki na qito mai Lautoka. Au sa yaco ni ka na veiwekani, sa kele yani na basi ni PNG, qai daru baci tautauvata tu ga na kumidaru vata kei iratou. Ia. Au kidacala na sa kaci tiko mai na nodratou coach. Niu dara tu dua na jersey ni, jersey tale ga ni league. Oi. Sa kaci tiko mai o koya. Au nanuma ni dara tu dua na jersey ni netball. E, kua ni tarai au tiko mai. Sega, kua ni dau vosavosa vakalialia, sara ga. Sega, e sega ni dau vosavosa vakalialia. Au sa dau tukuna tiko vei iko. Iko vosa tiko vakadodonu ya. E sa dau tukuna tiko vei iko, au, na iyatuvosa, ni o cavuta dua na iyatuvosa. Ka dina sara. Me lai yaco sara va na full stop. Io. Me sa na qai cava kina e dua na iyatuvosa. Ni o vaka tiko ya. Io, ka dina. Kena ibalebale, e sa vaka tiko ya. E incomplete tiko na, incomplete, right. Io, na nomu iyatuvosa, io. Okay, rewind, rewind. Okay, turaga kei na marama, au tu mai yasayasa vaka-Ra ena weekend sa oti. Io. Au duri tu ena kona ni stadium mai Prince Charles Park, sa kacivi au tiko yani na coach ni PNG. Michael! E, Michael, me yacaqu Michael. Michael! E, Michael! Come fast! Come fast, jersey belong you. Ni nanuma sara ga o koya. Ni o yau e dua tale ga vei iratou na cauravou qai mai PNG. Sa kalougata niu sa qai kaila yani. This is not Michael, this is Ouch Mama. I came to announce. A qai kaya o koya, isa, laki sara ga iko, ke sega. O yau coba i loma na jersey ni PNG. Qai vosa tale mai vakaviti vei iko. Sega, i tu mai. Ia, macawa sa oti, au via malumalumu vakalailai na yagoqu. Se raica tiko ga qo vei iko. Saravi iratou tiko na Drua. Nodratou a mai druka vei iratou na timi ni Highlanders. Right. Levu sara na ka e dodonu me ratou na vakavinakataka. Ena qito ka tarava. Nodratou qito ka tarava, ratou sa na mai qito i Viti. Siga Vakarauwai sara qo, Mike. Ratou sota kei na timi ni, sota kei na timi ni Rebels. Rebels, ena rara levu na HFC Bank Stadium. Right. Ena koro turaga levu e Suva. Ratou na mai sota kei Rebels, na timi ni volleyball i Raiwaqa. Sega. Ia, dua na vakacalaka. E yaco tale ga na mua ni macawa sa oti, yaco mai na delana qo mai na Teidamu Hill. Io. Mai Lautoka. Mai leqa kina dua na turaga. Right. Yabaki 53. Sega ni lewa rawa beka o koya na nona siviti tiko beka e gaunisala. Io. Kei na ceba tani na lori a draivataka tiko. Qori. Rau sota kei na dua tale na lori. Io. Mai leqa kina na turaga yabaki 53 qo. Donu vinaka na itukutuku e taura na italanoa qori. Io. E bera nona cicivaki tale ga i valenibula, qai ratou yaco yani. Sa leqa. Io, mai ka ni rarawa ni sa mai leqa na turaga oya. Ia, keitou sa veivakasalataki tiko, se keirau sa veivakasalataki tiko, veivavalataka tiko. Keirau sa veivakasalataki tiko ena yakavi nikua na kena maroroi na bula, maroroi tiko na ivakaro mai vei iratou na tabana ni gaunisala, vei se kemuni na turaga na marama rogoca. Kevaka iko draiva, kakua ni gunu. Kevaka iko gunu, kakua ni draiva. Kerekere. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Da rogoca mada e vica na itukutuku ni veivoli oqo, keirau na qai lesuvi kemuni tale mai. Ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vakabibi tale ga vei kemuni na lalai o ni sa dau sarava tiko na live ena Facebook page Dredre Ga Mo Cegu. O ni sa kidavaki tale tiko ena yakavi vinaka nikua. Baci totoka tu vei au na lumisa kei na maqosa ni dabedabe ni turaga dabe toqo e sa qo. Au tarogi koya na, au vaqo, iko ma grog nana? Dau tukuni mai Kuku e Avusia e nanoa. Oi, na grog nana, na cava ke mala? E mai nanoa, iko lai grog nanoa. Iko ma grog nana? Oi. E a vosa vakuku ya? Vosa vakuku, vosa ya, io. Iko ma grog nana se sega, au taro tiko yani. Oi. Nanoa. Au a tu mai vua na dua na kana ni veitalatala. Io. Dua na noqu daku sa qai Australia. O, vanuni vinaka. Ka me qai sara ga na macawa oqo. Vanuni vinaka, io. Sa au tu mai vale sa vakadrati au tiko na nodratou nana gone. O tu cake me datou lako i Nepani. E cava? Sa dou lako ga o kemudou. Io. Dou lai... O iko sa tukuna yani? Au sa tukuna vei iratou na veitinani, dou qai ga o kemudou. Au sa vakatawa tiko ga, baleta au kila tiko au. Na baci qai yani qo. Ka ga, qo ga. Io. Io. Na baci o noqu karua ko na vale ko lai caka kina na kana ni veitalatala qo. Ko e dau gunu yaqona. Na baci yaco ga yani sa na baci tukuna ko me keirau gunu. Karua, dou ladi. Au sa vaqo, raica. Dou qai ga o kemudou, qai tawana tu ga mai dua na kequ vakasigalevu, qai dou kauta lesu mai vale, dou sa lesu mai. Io. A tukuna tiko ga o tinadratou na gone, segai! O tu cake me datou lako, baleta o iko mo na lai vosa kea. O ta sara me liu tiko. Io. O ratou sa kerea tiko mo qai, o yau mo lai tauca dua na vosa ni veitalatala. Io, io. Vei noqu daku. Me rairai vinaka toka na veitalatala. Au sa mani rogoca ga na noqu itavi mo lai vosa, au sa mani vakasuluvataga. Dua na bula shirt. Keitou toso sara. Taxi. Au nanuma iko vakasuluvataga dua na thin strap. Keitou sa yaco yani. Keitou yaco yani, dua na vakatunulo lailai toka i tuba. Io, io. Vakatunulo lailai. Au noqu rai ga ni, meu rai ni va na loma ni vakatunulo, meu raica sa tevu tu na binikana se sega. Au rai ni va loma ni vakatunulo, sega ni dua na binikana duadua tu. Au sa i sara loma ni vale, au sa rai ni vaqo, au sa raica dua na ibinikana balavu. Balavu, io. Sa oso vinaka sara tu ga na kakana sara tu i loma. Right. Au qai yaco ga ni va na mata ni vakatunulo mo luvata noqu vava. Sa ia mo, au sa rogoci noqu karua, sa kaciva dua na luvena yalewa. Ai, dou vakatalo tiko, dou savata mai na. Nanuma iko sa peleti se vuni, e? Tukuna mai o koya, dou savata mai na. Se yaco tu ga ko va na, savata mai na. Au sa on sara ni karua. Me sava mai na yani cava? Io. Orait, me sa sava rawa mai na yani yaqona, me daru sa tekivu rawa. Me ratou sa kana yani na marama. Au vaqo na itukutuku a lai tukuni ni vei au kina oya. Io. Datou mai kana ni veitalatala. Sega ni datou mai gunu ni veitalatala. Au qai tiko mai qo karua va na kana. Au qai vaqo ra vaqo vei iko i karua. Ia qo sa na veisau, sa na tu tekivu rawa na gunu ni veitalatala, tu na qai kana i muri ni veitalatala. Qai, au sa raica yani na binikana qo. Au raica na toa, na ika, na kaka, na tokui, na kari. Ka best ni ka ni veitalatala. Qo ke qai keitou gunu yaqona tale qo sa va na sese qo. Ka dina sara. A qai dau kana. A kana ko, a kana ko, oi, sa va cava karua, ko nanuma ni daru sa tekivu rawa kedaru vaqo sa qai. Na qai, da qai tiko mai qo da mai kana. Ka dina sara, ka dina. Me caka na kana ni veitalatala. Sega ni me caka na gunu na qai caka i muri. Tou na kana rawa mada i liu. Iko vaya, vacegu ga na lomana. Sega. Dua na ligamu tapi, dua ligamu a bilo, dua ligamu a tiki ni toa, dua ligamu. Lua qori. Au sa dabe, au sa dabe, sa tukuni sara vei au, sa dabe mai cake va na ulu ni binikana mai cake. Kau dabe ga veve, noqu kivi ga vaqo, kivi tale vaqo. O karua ga ko tukuna me caka na vuna qo. A dabe tale tu e yasamu. Au vaqo, kia! Qo nei. Io, saka ni. Vosa tu, lala tu, e. Ko gona vaya, da gunu, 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 gunu ga, so gona tekivu na ga, o tendro. Me da qai sota tale na siga tarava, qo nei. O tekivu na gunu, gunu, o qai tale vei, ko na ko warai, lala sara kiti. Me vaka tiko, e? E, ka dina. Ba, e vuqa vei keda na turaga, da dau lako na soqo. Eda sa dau nanuma tu ga meda gunu yaqona i liu, e? Io. So na gauna ra dau vosavosa na marama, ai, dou mai kana mada, dou mai. Ia. Ko ga ko tukuna dua na gauna ya, o keda na turaga, na ka kecekece vakaturagataki vei keda, e? Ka dina sara. Ni sa da gunu yaqona tu, ni kau yani na itukutuku ni vakasigalevu, lai vakaoboobotaki. Mai tukuna tiko ga na itukutuku mai valenikuro. Io, ka dina sara. Vei kemudou na marama. Sa ratou vakarau tu. Mo dou sa tucake na turaga me tou lai kana. Sa qai vaka tale tu ga na ivosavosa. Dou kana, dou kana. Ka dina sara. Ni tou wawa ni kana tu ga mai vale. Ka dina sara. Ni qai yaco na tauvimate, se yaco na dro. Era mata gunu, gunu. O tekivu ga na gunu, gunu na noqu e dro tale vei. Ora e dro sala ni sa lala kete. E dro kana yani. Drau kana yani qai gunu yaqona. Io, ka dina mai. Dua mada na italanoa vei keda na Mai, kerekere. Yakavi nikua. Shoot it. Rau sota e rua na gone na tauni levu ga qo e Suva. Ko na, io, ko me sota ga vaqo. Mamaca vei au. Io, io, io. Kana kodia. Rau sota ga vaqo, e sini bera sara o dua na. Mamaca vei au. Sini bera sara mai o kena ikarua. Oi. Kua mada ra vaka Water Authority tiko e cava? So na gauna dola, so na gauna sogo, so na gauna dola, so na gauna sogo. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. Dua mada vei keda na sere. Oti ya keirau na qai lesu vei kemuni tale mai. Mamaca vei au. Oi, kua mada ra vaka Water Authority tiko e cava? So na gauna dola, so na gauna sogo. So na gauna dola, so na gauna sogo. Vinaka vakalevu turaga kei na marama. Viti FM 92.2 FM kei na Viti FM Facebook Live. Kamica qai kaci. Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai qo na Viti FM, 92.2 FM. Right. Kei na Viti FM Facebook Live. Sa qai qiri sara mai qo vei au, Mikaele. Oi. Qo, o koya qori? Qo, qo. Oi. Io, io, okay, okay. Au na qai tukuna ke, io. Okay, okay. Io, set, set, set. E cava e tukuna mai o koya? Ka ni sa vakarorogo tiko mai vale. Io. Ni daru tukuna ni tauvi e bobota na nona qaqalo, io. Io. E, ko sa qai vakadodonutaka mai qo na mate dina tauvi koya. Ni vosota na turaga kei na marama, o Mika ko e tauvi mini manu. Na mini manu, na manumanu cava? Na bulumakau ni ratou vakabelavu mai Tailevu, sa kasa. Tukuna ni na mini manu qo, e luvu sara ga na voleka ni veimama na yavana na mini bulumakau. E dua ga na bulumakau. Oi, au nanuma de luvu taucoko na nona turaga. Mika, bula vinaka Mika. Bula vinaka, bula mai mataka. Vanua cava ga o sarasara tiko mai kina qori, e nomudou vale, se loma ni motoka, se baci dua na tolo. Se dua na loma ni tini ni sanibeli loma. Vakanuinui vinaka tiko yani vei iko, nuitaka ni mataka da tou na mai veitomani tale. O totolo tiko, dua na nara tiko ga. Ena dredre ga mo cegu. Kevaka o sa na baci tere qai tale mai na mataka. Io. O sa na baci o spoil taki tale. Gunu wai mada. Io, io, na drau gunu, drau gunu. Lako, drau gunu, drau gunu. Aka! Io. Baci ukutaki toka na matavai e. A dau tani ga o kona kia. O raica qo, io, na tavai ni drua. Tau na ratou tavai ni wai na drua, sa dina, io. Totoka voti. Io. E cava o? Qo keimami gunu ga kina na drua. Seti, seti, talimoni. Sa qai, sini drua ko na ka ni talimoni. Na timi ni drua. Oi, na cakacaka na talimoni. Sa qai, Swire Shipping Fijian Drua, nona totoka sara ni wai qo. E, kune, kune tara. Kere, kere. O iko sini drua. E cava qo o yau? O iko Salvation Army. Io, isa. O, vinaka vakalevu, na veiwekani. Vakatarogi. Dua na sote kacia vinaka o bai dara. Io, vakatarogi tiko na sote qo. Au vakabula tiko vei kemudou na association ni Navy Association. Eratou veisureti tu vei au na bogi ni siga na nodratou kava barrel. Lai totoka sara, qaravi vakaoti, vei rawati kina e 3000 vakacaca na dola me veivuke ena nodra base na Navy ena noda vanua se ratou na mataivalu e wai. O nanuma ni kava barrel qo ra rawa kina e 3 na milioni. 3 na milioni me keirau sa baci voli iratou ya, voli iratou ya, voli tale ga o iko, Mike. Ia, na veiwekani, qo, au sa na tekivu meu Navy. Au sa na vakarau lai vuli Navy. Oi, ke bale iko sa via curu tiko vua na mataivalu. Au sa via curu na mataivalu. O na tekivu vua na Navy? Io. Oti ya sa na qai. Au sa na oti qo, au sa na lai lade o na Army. Army? Io, niu sa toro na ivola ni Navy kei na Army, au sa na vakarau meu veiqaravi na Salvation Army. E ko vei lako vata kei au. Vakanuinui vinaka tiko, au kila ni sa tevu tiko na ibe ni kana. Io, io. Tevu tiko na ibe ni kana, na so na loma ni vuvale. So ra short test na macawa qo, era gone vuli na macawa mai qo, caka tale tiko so na short test. Isa, au nanumi noqu yaca sara. Na short test? Io. Koya na gauna, koya primary, koya o noqu yaca ko sa vuli tiko qo i Suva Grammar. Io. O koya a vuli mai vei na primary school qo, vei Uto Primary School. A vola mo guilecava tale na koro ni yaca. Ni o ira na gone vuli, ira ni sa ra dau veitarogi. Ni sa oti na nodra veitarogi, sa qai dau ra kauta lesu mai vale na nodra question paper. Io, ka dina. Sa qai dau mai na kena, na vu ni nodra kauta lesu mai vale na question paper. Me rau qai mai raica vata o ta vata kei na, io, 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 na, correction. Na cala cakava o koya vua na nodra veitarogi. Oti sa me rau sa na qai vukei koya. Vavinakataka. Me rau ni kila o koya na cava na taro. Io, right. Qai mai o Junior dua na yakavi sa tukuna sara o koya vei au, Ta, io, keitou short test, io, au pasi. Io. Io, e vica ga na taro toka loma qo e cala toka. Kerei mada me daru raica. Au sa raica sara yani na nona question paper. E dua na taro e tarogi toka vua na question paper qo. Rogoca, rogoca. What is the role of iTaukei Affairs? Na cava na nona itavi na iTaukei Affairs? Valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei. Right. What is the role of iTaukei Affairs? Good, good. Qai rubi lako o Junior i ra na kena isau ni taro. The role of iTaukei Affairs is eating human flesh. Au sa raica, au sa wilika ga na nona isau ni taro. Au sa taura rawa sara na cava e ratou vulica tiko na macawa sa oti. E cava ratou bea? Au sa vakasara ni qo, Junior, kemudou vulica tiko na ka me baleta na cannibalism? Kemudou vulica tiko na early missionaries in Fiji? Io, Ta. Io, okay, raica. Matai ni ka, ni o gauna sa veitarogi tale kina, tovolea mo wilika vinaka na taro, understand taka na taro, na cava e tarogi tiko, oti sa qai o sauma. Ka bibi, mo wilika na taro, mo kila na cava e tarogi, sa na qai o sauma. Qo e tarogi tiko qo vei iko, au sa qai vakavititaka vua. What is the role of iTaukei Affairs? E tarogi tiko qo vei iko, na cava na itavi ni valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei? O iko qai vola tu qo i ra, eating human flesh. E sa vica, oi Ta, io. Tovolea ni sa veitarogi tale ka tarava, mo wilika na taro, understand taka na taro, oti ya sa na qai o sauma na isau ni taro. Qo iko sa tukuna tiko ni na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei era dau kana tamata. Ke sa ratou kana tamata na valenivolavola ni tabacakacaka iTaukei, sa kua ga na qai kina. Au vakasamataka sara dua na italanoa, talanoataka o Babu na mataka lailai, e? Qo na gauna ni veikanikani i liu. Rau vaqaqara tiko mai rua na veitamani ni sa lala tiko na kete i luvena. Rau vaqaqara tamata tiko mai me rau mai na cannibalism, e, na kana tamata. Io. Qo talanoataka o Babu dua na mataka lailai, au sa katuba sara na udredre. Rau cabe yani dua na baba ya. Rau sa mani raica sara ni dua na gone yalewa ka lila, ia o ka luvena. Ta. Ko qo sara ga, au sa via kana sara ga. Au sa via kani ko qo sara. Me daru sa mokuta qo. Ia sara nona ta luvequ. Raica na yagona. E sega na kena lewena. Daru toso tale mada valai. Ni sa lala tiko na kete yagona, ra bau toso. Rau cabe, rau lai siro dua na uciwai ya. Cabe toka e dua na marama ka levu levu. Au nanuma de sa rau raica dua na manivusi. Sa qai kua. Rau sa mani qai sara na mamalua, rau lai vairoiro. Io. Ia sa ta. Kerekere, ko sara ga qo, kerekere, daru, ko ga qo. Ko sara ga qo me daru sa kania. Ko sara ga qo me daru sa kania, ka ko luvequ. Sega, raica qo, iko na ori ni tauvimate. Ko sa levu levu, sa rui fat. Daru lako tale vakalailai. Levu na uro. Levu na uro. Rau cabe sara ga ni dua na tolo ni baba me rau sa qai varau kina sara me rau sa cabe cake. A duri sara tu dua na marama bulitaki vinaka. Totoka vakaoti na bui ni ga. Damudamu vinaka ka maqosa vinaka sara. Ia sara ga luvena ta. Kedaru qai pasi tale qo, au sa sega ni kila, au sa lala sa, au sa sega ni via lako vata kei. Au na mate dina beka, re. Daru sa kerekere, daru sa kania ga qo. Rai ni vaqo ta. Rairai vinaka, lomauro tale ka o ta. Rairai vinaka na nona bui ni ga ka vulaci vinaka ka koya i luvequ. Daru maroroi ka qo i vale, daru lai kani na. O vaqo se qai, via vakawati tale o ta qori. A ka koya, daru maroroi ka na yalewa qori. Daru kauti koya i vale, via lai kana o na. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, Viti FM. Suru, suru, volata na mutuku na suru na belo. Suru, suru, rua, tolu, asu! Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Ena Viti FM 92.2 FM, kei na Viti FM Facebook Live. Dai kaci. Ni sa bula, ni bula vinaka tale na turaga kei na marama, o ni vodo tiko na minibus. Ni bula vinaka tale ga na sa vodo tiko na basi, se na taxi, se na nomuni motoka ga vakaitaukei. Sa suka tiko na cakacaka ena yakavi ni siga Moniti nikua. Nikua ka vica ni siga, out? Nikua na ika-27 ni siga. 27 ni siga, sa vakauti tu na vakanuinui vinaka ena loma ni nomuni veivuvale. Sa tevu tiko na ibe ni kana, sa vakarau tiko na ivakayakavi. Vinaka vakalevu, vinaka, io. Kemuni na sa vodo tiko na basi, vakanuinui vinaka ena iqaiqai ki vale ena yakavi vinaka. Na vakabula tiko vei Karua TJ ena loma ni LM41, na vakabula tiko vei draiva ni basi o Atu Tacirua, Wailoku, Suva, vakabula tale tiko ga na draiva ni Nasese vei Niki, bula vinaka. Niki JM229. JM229, bula vinaka, vinaka vakalevu. This is bus, e? Digitaka tiko na Viti FM, Nasese. Nasese bus. Nasese bus. Ia ko dau veimama ni siga, Nasese, veimama ni siga e this is. Bula vinaka. Qai lai cava na job ni yakavi. Sa central tale tu. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka Ben Tabaiwalu, draiva ni basi ni this is. Koya dau, neitou draiva tiko na route ya, Vesivesi. Right. Kinoya. So na gauna dau route vaqo i Samabula na Sigalevu. Io. Vakanuinui vinaka tu yani Ben Tabaiwalu. Kei ira kece sara na nomu pasidia. Right. Na loma ni basi ni this is. Io. Sa gole tiko beka i Vesivesi, Kinoya. Ena yakavi vinaka nikua sa vakabula tu yani vei iko na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM. Na vakanuinui vinaka tale tu ga ena yakavi nikua ena Rilos Barber Shop, Tailui, vei kemudou na veikoti tiko qori, na local barber shop ga e Newtown. Kei kemuni kece sara na dau lai koti tiko yani vei Rilos. Vinaka vakalevu na semata tiko na nomuni veikoti ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Au na vakabula tale tu ga vei noqu karua o Joki Raikabula. Hey! Ko na cava ga o sema tiko kina qori mai Tai. You are who you are. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko Joki Raikabula kei ratou kece sara na nomu squad. Sega ni macala na yasa ni vuravura qori sa bogi beka na vanua. Right. Se mataka lailai, na gauna cava ga o sarava tiko mai kina na video qo ena Viti FM Facebook Live. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi vinaka. Sa ratou kerekere tale tu ga mai na yanuyanu mai Kadavu mo sa wavoki yani dua na gauna, au sa vaqo, kevaka au lako yani, o kemuni kece na turaga na cauravou ni vodo mai na waqa. Laivi au tu yani vata ira na gone yalewa i Kadavu. Turaga kei na marama kece ni Kadavu, mera qai mai Suva, ouch mama, sa na vakarabutuki Kadavu yani. Vica na macawa o na mulai tu. Au na vei rua na vula sara ga se tolu na vula. But o na yaloqu. O yau a diva tu meu vakaotiataka dua na marama ni Kadavu i liu, na noqu a susu mai. Oi. Io, na noqu a tubu cake mai, baleta na matai qo. Keimami veiwekani, keimami veimositi, kena ikarua. Na buni ga tiko qo, vei ira na marama ni Kadavu, au sega tale ni qai kunea e dua na buni ga e dua na vanua. Baleta koya kena matai, da mosa, se cava na yacana vakaviti? Maqosa. E maqosa na nodra tavia. So na vosa vakaviti lelevu sa. E maqosa na kena irairai ni buni ga. Kena ikarua ni ra dau gunu yaqona. Ia. E rawarawa na vanua mera pekitaka kina kedra suki. Ni bula vinaka na marama kei na gone yalewa ni Kadavu, kemuni tu ga yacova niu vulavula. Io, vei kemuni na sarasara tiko mai, kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai, ni na rogoca tiko ni veiwali tiko au tiko vei iratou na marama ni Kadavu. Ia. Na veiwekani. Qo na turaga ni Nailaga mai Ba. Ia, ni sa rogoca. Turaga ni Nailaga mai Ba, vata kei na veiwekani, vata kei iratou mai Kadavu, kemudou veitabani. Veimositi ca sara ga qo. Io. Ia na vuna. I love you. Au talanoataki John mada mai vale. Qori, qori, qori. O koya gone dau vakasaqa na gone qo. O John. Sa tu qo ko mai Melbourne, mai Australia. Sa dau veiqaravi, dau lako nomudou, dau marautaka nona veiqaravi, dau oso na vale, dau dabe toka ga ko na tanoa, qaravi keimami toka. Gone vinaka. Bula vinaka John, ke o sema tiko mai Australia. O yau dua na turaga dau vosa. O yau. Io, io. Io. Ai, o kemuni mada, ni keimami se gone, keimami se rogoci kemuni tu, keimami sa da mai job tale qo, se o vosa ga. Iko na cegu na gauna cava o veitaro tiko. Io, dua na yakavi ya, au dadabe tu ga i vale, dua na yakavi. Io. Oti au sa davo tiko, sa boica tiko na boi ni kakana saqa tiko, e. Io. Sa fry tiko na garlic, na varasa. Io, io. Sa boi vinaka sara. Oti au tucake sara, meu tucake meu na pasi i valenikuro, meu na qai lako i vale ni vakacegu. Io, io, right. Au pasi ga i valenikuro, meu vakarau curu i vale ni vakacegu, au qoroya sara na vakasaqa. Io. Sa, John, bai dua na kakana vinaka, bai saqa tiko. Ni sa bai boi vinaka mai na varasa na garlic, io, io. Bai dua na kakana vinaka, bai saqa tiko me kena ivakayakavi. Ia sara mo koya vei au. Io, qo vakarau scrum tiko Australia vata kei Viti. Sega ni kauwaitaka sara qo. Io. Oti au curu i vale ni vakacegu, lai tiko i loma. Vakasamataka tiko. O, io, dau vosa. Io. E vakarau scrum tiko qo Australia vata kei Viti. Na cava mada qo? Vaka tiko ga noqu vakatataro, au tale mai tu meu pasitaki koya tale. Au tarogi koya sara, John. Io. Io. O Australia vata kei Viti rau qito na gauna cava? Io, io. Tukuna o koya, sikava, scrum la Australia, oti lako tukuna raisi vata na dal. Fail tale ke au maki ra dua. Ni yellow na dal. Vulavula na raisi. Io. Io. Au vaqo rau scrum. John, io. Na scrum Australia vata kei Viti na qito na gauna cava? Io. Tukuna o koya, ka va, sa tu lako na rai sela vata na cala. Vakarau scrum qo me kena dau ivakayakavi. Keirau vakabauta ni lelevu ni siga nikua na Moniti, na siga sara ga ni dau scrum kina Australia kei Viti. Nikua na siga ni rai sela. Mai vale vei kemudou. Dau levu na gauna da dau kana levu mai na Siga Tabu. Io. Siga Moniti vaqo, rai sela. Vakadua, vakadua, vakadua. E set sara tu ga ya. Donu, keitou vakanuinui vinaka tiko yani se keirau vakanuinui vinaka vei kemuni na vakayakavi raisi dal tiko ena gauna qo. Me rau scrum sara vakavinaka Australia kei Viti. Scrum vakakokoa, kakua ni dau biliga tani tale e dua se dua. Saga sara ga me rau scrum, me rawa ni final offload. But keirau oti qo, sa na sureti au tiko Mike meu lako i Kinoya, ia keirau na kana dal, coi dal. Wara me baci dua tani tale na vanua. Ia, ni ko taka mai na vakasama ni dal dromodromo. Donu vinaka sara, io. Vata kei na raisi e vulavula. Sa vakarau scrum qo Viti vata kei Australia. Like father, like son, na vakasama. Fail tale ke o Mike Radua na vosa e cakava na gone. Au lai vakasamataka lai davo sa. Io. Tucake tale mo pasi tale, au tu tarogi koya sara gone. John, io. Australia vata kei Viti raica, vakarau scrum, rau qito na gauna cava? Tukuna o koya, warai, au tukuna tiko yani vei iko na raisi la vata na dal sa tiko qori. Me kena dau ivakayakavi. Vinaka vakalevu sara na turaga kei na marama. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Sa na cava tale ke na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Keirau sa vakanuinui tiko ni na mataka sa na tiko i ke o Mikaele. Me keitou na tomani kemuni tale yani na veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama. Io. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta Arch Mama. Vinaka turaga, me sota tale ena yakavi ni mataka mai na 6 ki na 7 ni sa moce.